Эй, жігіттер, анау қыздарыңдар. Хайоу. Қансаласыңдар ма? Дайын. Смело. Смело. Колбаса нет, без проблем, когда пальцы об асфальт. Қандас, таныс бақ ба? Хей, қарындас, do you speak English? Си, Шерло, парло инглизи. My English is perfect. Өзге тілінің мәрін біл, өз тіліңді құрметте. I've got a joy, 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 joy down in my heart. Deep down in my heart. It's down in my heart. I've got a joy, joy, joy.